imo kamihin bulong. Dihin tulo nga kalamansi. Hiwaon. Nakahiwa na. Tapos, 7 kadahon in kalabo. 7 kabug-os. Tapos, 7 nga dahon hin lakdan. Kinahanglan mo hin lusong. Nganhin bayo. Pabayuhon ta na inin. Sige, birahi ipagbayo. Di dahit lusong nga ginayad ni tatay. Upaya ipagbayo para naupag-ibig camera, nahiwi na. Dinuupay ipagbayo para mga dahon Para natasik na niya. durog kay aton inihiya pupugaon naton itiya katas ini nga dahon hin lakdan nganhin kalabo. Kay may data paiinomon para kanan maninin na medisina. Tigha daw niyo. Unainin human. Tapos kakamaton tala kay Tapos kita manlat mainom. Pero kung magpapainom ka mong iba, maglagloves, syempre. Pupugon, di ba no? Ayaw na itay. Di ba na ipagpasound? Tapos, ikakalita didihit salaan. Cute daw tamlusong cute ang aming lusong. Gawa ito ng tatay ko. Tapos ang kalamansi. Pupugon. Post na. Basirong. Natalsik na. May ada na kami medisina. Medisinahan para mga udhakon. Mga udhakon nga mga mga udhakon nga mga people. Di na namon nahimo nga medisina. Kakalita baso. Adit akon. Thank you for watching. Bye.